ndabaramukije nongera ndabaha n'ikaze muri aya makuru ategekanya uko ikirere kizoba kimeze ejo ku munsi wa gatatu igenekerezo rya gatanu Myandagaro umwaka w'ibihumbi 2026. Imbere y'umutaga hitezwe ikirere kizoba kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose zigize igihugu cacu. Ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri hasi kurusha ahandi bikazokwibonekeza ibururi kuri dogere Celsius 13. Inyuma y'umutaga hitezwe naho nyene ikirere kizoba kirimo izuba n'ibicu bike bike mu ntara zose zigize igihugu. Ibipimo vy'ubushuhe bizoba biri hejuru kurusha ahandi bikazokwibonekeza mu Cibitoke mu ntara ya Bujumbura kuri dogere Celsius 30. Hitezwe yuko izuba rizoseruka igihe c'isaha 12 zirenga ko iminota 9 z'agatondo riheze rirenge igihe c'isaha 12 zirenga ko iminota 8 z'umuhingamo. Nuko rero aha niho hagarukiye amakuru y'ikirere mwateguriwe n'ikigo Ijebu. Adeline Ngenze Buhoro nije nayabashikirije, mwakoze kuyakurikirana.